Mano mwanju muriro Ndizi TV andonsia sobethe ritukuneria Jumatano chitariki 19 mutinyukane mwaka yirubere nemero 23 umuruberio Ensakia imigethaseni kiao kinambe yemo Ndizi TV asemambi yabo nigatukorera bali abana gukwarigania asenjera yabene tuchake na yasiri tukeriga asumuruberio yo kurubono gaganyisisto chiabono mambi na mange to akwarigania ndonsia sobethe katosemeredi na kwabo kiribia nande wasoirime yumuruberio egoronde kwirubiri gochiase kibao kiao gosigo chiendonsia sorengete kwenda siritko lialero kundo tharaso kuri nyomba mwao gosigo ikire gosoka gosena sike bao kiaole nigoto kwarigania sinchira ya bene kapsa togoteina bono soime yumuruberio Ensakia bono mambi to macho tobwati kurubono obe 90 tusugume amo mpaka tuikinjirisa to chiabono mambi kena mange tobwata semambi yaboniga kerenga ky'umurobiri Ensakia no korosera litukuryaho nakotebya lya koragande litukurigoro aralero bere litukurya rero nonye nangyo ekyarento ngomurekera tore twarambaka no nangyo twarorimiro nere bekire asense yeito ya Kenya gomanje murete angire libari abana gukwarigania asenjera ya bene tujaka manaye mpaka tukora manaye asemambi yaboniga Bia mono wakire sainomia no mubi obyonsi utwanchere twabukire bya korwase chinka cheito tolendirende twekirege gase studio na mwancho muri no kwege na waitonganya sa wanchiro nyo waikira so kolere kibao kya usenchiro uri kwenda na masabaito nga aweki buya no nyebwakire buya asegati yaito abo igo nigo tuli no gukumya no muichano amona mabira ochase abana bali basirete bugima kibalenchera kogenda ka ase amangana ye holiday igobono to wakanga pole sana kiagera ndo chenga yabeire bono too much ntokumanyanki ikara ase chipale cha magima yabantakale kwerororo kulinde okuono kugani kwanya sae toratebe kiagera mirobiri yonse niyo kolekana ni sababu igobono kibwakire bono mambia nyasago ikiri byaso kobera osole nchira kogenda twagusabire oikebuya ekiagera tali kawaida usitali butambe na inde tali lazima oikebuya ekiagera akoranga mangana tali maya ase chipara cheito lakini kibwakire buya ncheno yo mitoke gase studio no kwegena waito nae kwabukire buya nkabwa sole chiamate cheito Moswat Felicitas mbia mono sana aso kwene kiabuna oyo minto oikere ase studio banambaro teskuru mana Flavia no kwegena kwane uko salama salmin no mwana Leighton pamoja na Eric Baraza andonsia sule bono mambia se chishughuli choko na koyalegania osoka gonyomba egero ko mwana eskuru mwana Steven Junior abarabo bachigosieka kiagara jiskuru cha kiregosiekwa asentunde intangani go se first after yes ego bano to wakangambia mono producer ito Joshua Uta good morning andonsia sole kiagera na liga liekona nero gotobekaga egera tuasasiri na tosasiri tinga karibu sana abani bagocha erusa yetamu oh yeah not have to abani bagocha erusa ntangani karigo tuakorere etamu abani bagocha bero goso ase tamu ya kabero right mako yirubere nemero 23 yani gagoja mete kalenda anjato bone tuwa ake na COVID-19 kolende asomwako yoiga ilirejelea ikairanira buna ya kabere kurukale twaja kire tam January twenda mbakangu mutinyukane anto machukwira no yoga tano iga twamagoswa gochibosyo igo bano abana bachira sumutumuka bane gocha bale ende baratimuka chukiberanga isato iga bamanye kuira nande basoye tam ya kabere after mwairende na rusibona tiba jitiga ikaruzi after era kinde are coming for an holiday not an after a holiday after mtu akolete after mnande yarenga matuka make yarenga tambake njarabete kirende bano ne rusaba gocha yumutinyo yo mochikwina asumutinyo gatano iga tare sita tare sababu nande bairane maybe masomabo ase ensedio ya Kenya gore tukurara rabo yomna mono yenere faida yoko ba amaiga na mogosirana kero monta tereiri yake asante igo Joshua Uda nerora sense mirinde studio nere okotokonya korene kimna mali ogine chibijachira senjera ya bene bo igo nara sense mirinde nere kwene kimna obonjero libwachire mede nere bono bwate ke bongwali kwene kimna anga yauz da bibinto bikuru gayora ndogi ngeru gayora ende ogore no ende mattress ayora ndo ogore rende bwe bange
nabo kuona abana ji storybook bono ji bookshop aria abako ndogorera abana ibitabo banya gusoma kalende igoro yoga suno kambe bano gancho abiya sana gusiragira netigire yaye ine myaka eri yamagege ibitabo gete byarenge byanzu sana mate ibitabo byarenge byanzu ngaki yamaega hello children gusoma day have a day ninkeroje the river between ninkeroje lirikego chi ko ruero iga jikara ntubate kazija abana jukiara kinenda hiyo ndio nilifanya sasa utengano hiyo sasa nilifikia kabisa Merchant of Venice mbiro vingi sana Shreds of Tenderness mbiro kabisa inivitao biribona The River and the Source Aminata inivitao mwete ntubate Bray ntubate Bray tugatwara na Bray nere ya short stories short stories ntubate Bray tugatwara Kifo Kisimani ene kama kiabekyo na bibyo ndemete ibono fasi na literature fasihi and literature yes Kifo Kisimani ne play gidere libono ndende Kilgenge short story was it Shreds of Tenderness short stories na keke ukiliwaji story gidere yenda lakini umete bono ekigi break era keke continuous mpaka gyakora kibwaji character jiri lakini short stories na bomo ganoko baona Brighton na Sara wakora jibejiseto kwenda Joshua no kiambe na bibyo there is a book na kibira kenkero elieta we will remember ekigi short stories megano yalengi anene me the people anene me the people na kiro kiomete anene me the people kialengi the people kialengora lakini Bray na siku njema siku njema ngonyorande miaka ya rachire lakini mwajumurende rero Wednesday eto kwanda mangana ye gisemi ane kromo ngeni tukara studio esnas nyaramba tujwa kwanda goro ye discipline nana bato kwana kiskuru cha bungire abibo dende nonyo bwa kongire nakibara denda abana babo asichinga asomutinyo yomoke amatuka ya makebareka konende sarane ko tebalina nigero moichano mwanene ekero muibori agwakerwe simi otebuno mwana obunge skuru monyole mocheri niye koba bororo amayanda amakumya no moichana mwanene malieta yo tabwe kaini tubado moichano amakumya omondoko ni mete mbogo sinyungi kere lakini nende nina akitor ko borjin tereba cheito tema ko ba maiso teba ko maisa ke morende ngakirende umontai kibiyesa bali ya kere bite binge kote abale na no mbali bako wale wananusurika abali bako bali bako tema kweli haya we kabara badana gakende ngoje gutanga kyalenge tanga ndi terebe kora iga akitwara go sabalende na makweli na rororo lakini naragocha enjira embesana oroja abana babungire skuru abana batano mombaraire 6 students abana baraire ensemeria na Ivasha watika no basukano bwebara ayori tukuri goro na rojo murai bwenze tukugira mbuto na atwarite baratara mawasiri mbakwanete bagatebi abanyanyimbo n'ibimbe bibiri bitenene tamangana traffic kwene kubuna ngorire libare kibara ne speed mene to abazi speed gabana ntubwate mtu bibiri korenga speed gari irenga yakira umuntu bate gari bana mpaka 120 130 100 150 bono yerena mechando sara neroro ina godebiri ma ogakumisana na ekero uri galime okwenda itakeroka okwenda osim maran borando bakirire igo manya bono ensi yaberwe bobe mwaka gambira mo itamushane awasade mwakira ikali bone kogendi west kero monto bona gali wesabere na nyasaye monto ari gukwana abandi bara batete baike bwango njengo rambu yonyorwe ekobwa toikaso tari goika twayerera toika lakini ne mjemine dina na bokwayerera oike asotari goika yes that's true oika asotari goika because kwari kwa ngora na boika ase kwari goje lakini mono uroje wayereire wakule gwachira asotata gete kogenda igo chitera bachido jibe maiso na banyanyimbo ngoro na banyanyimbo para ngokwani ubare itari siri ngokwani ubararia lakini ndo ngokwani ukwote ngokwani we ngore ta madara
Nikiaro gari yo nyanje tari kwa next I know feel bya boli lakini ndo mwanjumeli tetuja kuboli rango kona dora mangana yisemi na abana bakwete na abana besko to kuboli korenga naye ninkie kebe ase baskano yebara ye ichoire boni to ekerengera kya mwanjumeli abantu ina enkyorozi kya bere kebe ase me basko kubuche kwe me baskano yebara abantu baku 13 abantu bakure batano mo abande baku kila litu ko kotebuto na accident ya bere accident Ria semeria Kisumu accident ya betoro abantu bakikora kururo machere bakora konya abantu county ya Migori kaira rinda abantu bakasiria magimabo abantu kanana kora musomo chere rindi na ya bogima teturako ense na inavunja moyo sana na ligiretiali nilitoko na machozi asengencho nka imagine no muiboli uganyerere to mwana aya motebinga na kietamu ya beire this time nali muiboli atagete ko bana abana baye aseruse yentambe ararora ahorokia abana baye obwanchani esengencho umwana umubolira seka kimetie nyetatu ngabona umwana ingu cyari ko mubura forever egona boyarenge igintu gitarengi rice ase tuli twensi ndo bensi yoro muiboli na ende no tabo muiboli it was really hurting kulinde nigo togosabira chi family chiri abaiboli bali bakonge bareme no nyebole mumbogo charaisi ntwaro mwana protas mugaka olio sereti we fees nere kurumaranda boys boguma bwaye bukabutokera mabuka alia ekabako mwaso muiboli yatari kwiye na gotebanga ya nchitingwegene kyagera umwana one maite ni skuru akale so it's very painful tigatobeka masabo ense ya Kenya niganetia masaba manene reverend nugane irio tubeka sama na ende ntutwensi tusabe kiageranga ni nyakati za mwisho bintu bikale gotokia bono mbiribire yani bintebi komu sana kolene na mabera maneno yo mto Brighton na mabera manene na ndogo ichana konene kona kitokobora na kinga kitora be safe asijibara jiti kiagera otara koro kugo travel koro kunga waida ndo kana na ndo travel lazima tunasafiri lazima tutale kero tuaje gasi go tuatumie bioma birosi ne magumanya bantu karo kwenda karo goso oikoge ndo gutara na ndo tare na bora beto ikasi kware gojia kimete no muntu bendesi yani kosira rumwa bwa abali kando kosira baruru ubogi mabwa wana dende ne eri na mero ngakitora be safe mete bintu mbiro tore tange kubwazikana ne mibasukana iyo ya beri ke korekana ase ensito ya Kenya alafu na inde mbiye gwate banga mbaroko nyora baruche mumfusukano igo koreka naruche bagote banga egari nigo yatemete gukora egari ende go say overtaking bono kwarorenga if you don't stick obwate machika para ororenga where are you overtaking amangana makongo egari ngine kirenga ngaete iga aike goika mapema bono bakaendase batale gocha goika amakongo amanene sana igo bono gakia bantereba kiro muntu tigatubwatie machika para overtaking yonyana satali tigago kora boige speed reduce na onde kwabuli byanga where nka equipment chirichire chi device chiringa ichire opimete gali kurusamwe mbake ko pronto bwato mai Riego pimana rengo bie kenyugwa asoma berombere bie COVID-19 ya karacha kara tangwa kara kanyo kerende na ya muntu da ubara utonye bwata ngobekero kyambe kindende mechanics njita kereji bekwe torore inaki ense kobabuye meto abantu basirire entoro jeriri spokesman yo kabero mo spokesman ogaro Cyrus oguna Cyrus oguna na ngitenga kitagara kwana igoro yamangana yanga kyabere bono tetoro para akinsi ya biru betena mangana makutana karo ko roboti na ya moirio sire gwetera mu basko no bibara aba moiboliro je ohakane jibese umwana yasome mutumene bage transport nande wana mangana nigwete gali ni yaje mbage skuru abana bali yabo yitukuru skuru abana bakwenda the same bibuli bakomboire gali banyibekira mafuta ende mpake skuru igabe buli batagete ko make safety abana ebengi yasenje umwana barasoke kuri skuru achikona ko tara ko liye gali ko mareta so bakaranga mbiye batume gali mpaka
ase skuru na mabera manene amabera manene sana mwanchumuriri Kenya na bendete ko bayigo tiyo tusabena ngaki egochiko bagujobsyo boy gondroje buna yagendreda since ya Kenya still of mabwas miuro moja wani Kenya bokora wana Raila Odinga matakarua Kalonzo Musyoka Eugene Wamalwa Jeremia Kioni okora mbagote na pono mbago chiwanje na bipartisan talks lakini wekabachi balanjira na chiko kwaniru isiko yebunge bagatena abantu bonse babe included jikanisa professionals professional badibali abamanyi bamangana ao abneji professor babekwe ngoromba ru statement ya babwatari aho bagatena yaya korone serikali ya Kenya kwanza they ready asicingwana korenderi tukira musonde kaltu aromra ibwense nikabatena inutikana na mandamano Kalonzo natete na barachi kwenda nande para kubuguri gisuburi cyabo gokoremero beriende karabatena amagani ali pakanetie serikali ya Kenya konseri na aralia mbarachinje mbarachinje ningara ya ICC ngendete kokwanirwa okoseri na kwandora ICC kwandole nini bono ngendete kokoseria asensi itu ya Kenya kinta raisi kwanda ICC maitego kine crisis yekanane rogi kire bunaigo raisi alafu na ndende naro choma bwazimio kolengana buna na bategereriro sena tegerete naro chibagotebanga mbai gwana nete chingwana chikole rubunge to me buna nale konya kubategerera koranga muraibwense mbachiete bagakurikani yake buna banjira nete na kiko korra basingirite nga bipartisan parliament ya bunge boka ntutageti igo batagete babwatiraniwe batrende twarare byombe yes lakini ngai abanyora nete bakenye tamaide na rende na bakwanira mangana baje ko yasi uriboni their statements baje ko nyasi uriboni igo bono still okungusana nankororo let's wait and see ala frende amangana yobosi naro jenga karo cross checking yago na gokorwa okaranga bosi bado mboro bo maintaineti brand chiro chi maintain goli paka 260 180 190 ne brand nero ero nabokwale konyara mpaka 147 150 ononaro chali mo waziri bobo le medika lenturi okali kwegerera serikali why rende akotanga barabomba gote permit millers different millers banyala ko baba kolete ndagira bao niri golirire nate batenga nkumera nali na barabu Friday egera manyenga nkayumu chandule barabu ya oda serikali ya ruanga obosiba 150 they expected like that. Wanda tokanye tororenga sego semboikechi chibesejo kiagara chi brand jine jidwete nande chine jiwe market through aburi goliko gunse jine jigo tigara boigo bali andu banali to medikira motona nande kiara metendo bwate chembe twara chogo twara ajab ayunga tiyali pembe naro ayina kati ya masiali aroro lakini mete miras to expect miras batumie chi binde bikikoso kyobosi nande baje go kei igo bara gambe baigwane ikiara meserka teriguru bosi no serikali bwa admira korubosi ya de ba ju bagambe na milas je factory chirona ji okay ba we imna ba ko uchibese county ya Kisii liturioro jaja gidi murobiri buji avocado yes jaja gidi murobiri buji avocado alia ngaromu gabana kate ya ndona baire ji avocado ali mba chioni kiolera ekarona roje ambassador UK ambassador Marriott no arenga alia karwaja gidi murobiri iri tukurigoro lakini ona katonjiri kusibori avocado Gusii lirie abagoli bachagete gocha lirie maite avocado nchiarenge Gusii so much lakini abagoli bachagete gocha eguni kwa gose nchiri bwibere that is when biasara bya avocado gose eguni kwa gumi gose 300 avocado ko gose ne siringi ne somoni like that I think mbasangirete sana a lot of avocados asaba limibali ba evaluate avocado chia maitu muntu naroere uwezi fanya mchezo na avocado chia mbake nabura nyore babwate pake sana lakini abange nchi arole tu sana
nche na ndi chikandete kwa ru even now lakini ikoranga na ncha afkaro ne chinge nanti mete ki county be muroberi kyara yabwa tiko irwari bara tikanye machine ika nande bara ganyegeka kwa era chirenchi bono ne lina mete umuntu kale motijo akubuli abgato mpaka ATC ko se serikali yabe ke correction point ntoko manyaso ne vegete those are the strategies chirabe kwa muntu takuru muticha tumekia fair ya 500 acha kupima ya 200 I think bacha no morobeli they must come up ne program so morobeli either egali gusangiriria ye county ya gulie bantu galia ya sangiriria lakini balemi mbaya tu ya avocado basi mege mete ekerento buna ge kweguru na giachire kweguru bono injina ale kumanya tangani baya tu ya avocado hena banchiro lende lakini lende ya tetu tolana kizalego my opinion why open a processing avocado plant here in town ibakanga ebekira sigete a central point asabantu bararete buanga ake bona kitu tena drama usemba beji correction point ende egalia suguna yeta rende yasangire yareta ndo tumayena ingere tiketo kigoruge tokonye ndari kiguru nande getigare mede buna bono yara kondu factory ya nyangweta ali yemesi yara kwanu sana kansa center yara kwanu sana ige kama tukamange county ya Kisii bado ntokanyete na matoke processing plant I don't know how it is operating because tu arocherie kuigurwa abantu bakaenda matoke tokarara mange kabisa up to now tena kombo tena watu tobwatie na dio manjumoreria turaje tomotengi kegendrede as ensemelia ayo na ragendrede na ragendrede manjumurigeria kera kwa bukire goika turara kumanyia nara liaya no nyetwa guchakeria mabe ali akoregete litukuri igoro nara yu akoregete ntukubisa gusentu gutiga gwatora nabantere batu ababulire nga gaki bwatia machiko buna bono nkwenda bali gosomba abana kurwasi chiskuru au bayibuli mbaro babwatu murubiri yubo komboiga ali chikore tu abana subwamo bayibuli mbaro batumire chi taxi bayibuli mbaro babwate chi personal cars gaki tu abasabire nga iki abana banyasaye iki abana na baro baikeka baragire bya na ndi bamayo chokoira ne school natali abaro kiwaboka kulinda batume kibonsi bechipara mbaro bakwenda Nairobi mbaro bakwenda Nakuru mbaro bakwenda Mombasa mbaro bakwenda Kisumu Migori Homa Bay Siaya mbaro bakwenda Nyamira kura pointe ya Muchinde mbaro bakwenda Marani Kewogi galia atoko basabira nga ama jani masses yasaba nchire mwikebya kwa sababu haijakuwa kawaida na sio kawaida. Vya sana mwanju burigenda tutumira uchumbe ya nyingi kwetera nambere 0792193834 ene namba ya studio enda sense mitandao Facebook tonyara Ndizi TV News Digital oya sense ya YouTube na wakatonyara Ndizi TV News onya chinga kito tweet at Ndizi TV News kenda ko tumeka edibol to dina ayenkiro jekira akorwa sijibara annekene basukano ya beire emenge abantu bagusira mu bwabo kera lituguna abantu basirira abana yono basirira abana batano bogi mabwabo barugiro jikira akore tumaye ko ba safe wenda tutumera uchumbe yao enyenge asimambi yabona bando gutuma oturonde ngaki aboke asoime yumroberio kana kwenda sikibao kya litko lyalero inyorana ine litukuria Jumatano ligi ya sidariki 19 mutinyo endete go suguma kabisa ngo erogoja okoera otara kore meremo ya obuya igogendera gwetuma ikero mu Gusii negatingi ngaini kya ryobondi kyaga nyumba kyotwa osoa mwaye bono ntwara kwenda ali asa ayebiro ayebiro tukanyete SMS yenu ngojitomo ngojirigire tore rere natakasara tora kwana iguru ya Psalms emerongevere insaburi emerongevere osomeke bungo gya saba Psalms 20:7 andi kwa de bugweliye ke usita ngana kwanya soma kaigo iyo ekargote abadene na ekargote abino ko semeria etukwantu temeria sai we need to trust in God egote abaiga ina some trust in chariots and some in horses but we trust in the name of the Lord our God
agimutotenda amen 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 na bange timeti ngakike gusiega rwateba abange ni go bakare bagosemera chichari utimeti na abandi bagosemera chibarasi asesegire na umetanto barande chari usumede ne chigari chiri chomorero yes bari bagosemera chigari chomorero abandi basemeria chibarasi kurende intwe ni go toko mostoko semeri elieta dio monene oitonyasa yes amen inkirende ngiyara na tegende kina aya umete sana bora semeri muntu mete ngo semeri ari gari emoikia sare kwenda usenkibiri gari usenkai oyo ndo semeri pigende ngoltana gongiyeri onero ko gendi buya muntu semeri gari getena yenere kongira buya ndo semeri ukwae kabisa oyo ndo semeri ukwae hare para semeri kabisa onyorwagire lakini to semeri tatanya sauri goro ibintu byonse bikwenda nywe bikonyarikana kero David ekera abantu barokare go jari batete gwaka Goliati mwete mbatete go ite Goliati abange bagachari nale ko ingoti garite boli mwete ababande bamo semedien sa iga Goliati aroja ko basunyuta kabisa na David yakare gocha kumbere na mo semereti omonne mwete David ta semereti endruje yae na magina ngabad atatu ta semereti magina ni endruje kunde ni ga mo semereti omonene ekara go debia na aya lero ikango kore omotuo go ika oikoriwe ke olia ditata na limo gerati na mo siereti sana olia kama tenjengo ja sora siri tarianya sai igo bono nakuja kwako kwa jina la Yesu sana ali kabisa tena dada monde angoro simbu dole ya terexese ne konende na bwato go semeri ali asemere nyasa he trusted in God then ngoenda seri daria tata niri mwana ri mugomo jenu go ika ngiyeri chariot ye hani ebono igo go ikotomo semeri nyasa na semeri bintu bintu sara na bora semeri emeremo bora semeri jibes jao na bora semeri nyombe ri bwaga jitena lakini na to semeri dio manene na ubinka boss ni bure kabisa banga kama auja amini Mungu osonye tubwati Yesu imeao na tolenda na toletha na ine chi watchman balende kabisa chindu akio ogite kabisa wall subegete mpaka electric wires onye nyasaye taiyo okolenda omuchiogo mbosa kabisa producer wa ndengana magana David Twalenge na Goliath ne igenete sana chariot akegena ebirwaniro biribya yabwate nchirale we defend bya kabisa akataba ngoyo boli omaete David gachite bunarenge hakuna kitu alijizuia na juna yetu bintu biri hamali na edwe bintu biri janga chumuru jinkonga kabisa rende timpoto ene jibura de furulende akatene mdebi biko anetwera alingo enda seditario monene emambe ngo nyiyirinde ibona kora ende gwetira ingana lyo monene yani elitario monene osemeli na boku bwawansi uri tukore toko mwanju itokori ogosemelina kara mutamere nyasaye ande ni litaria nyasaye emdo byonse bikonyarikana ngana utariro kwao mbarabari yepara kuri ndi no begete yesoma kende kyonse nagekobera manyaye nga you are safe to chire chichare to chire chibarasi kulinde tubegete nyasaye meao kendi yonse na ekobera bado hautaona uzima wa milele igobona tiga twegene toenda nyasaye buna tuligi kyagera na tumanyete hata tushindia sio kila vita lazima ungangane nayo vita zingine ni za Mungu esegiende ne ya nyasaye ogotiga kurwanire mede batayabale na intuntur kurwana gisegi segi yeto nyamana manyi ngakurende nyasaye nera na tupigania vita abantu mete nelina mete abantu nabange bakubekere biracyoki ase abantu nabange bakubekere chindu ibinte binge tekero mo semerdi umanene chintingire kero kwa semerdi umanene otambuke gechararo wetire chararo mba kunya kwerengera kiba no muntu na mubekere kietai ona kwa mutigire birengere lika yoko tware birengere lio kwa nyanero ubwate birengere na kianyare kana ontorere kiakariga mario gatumia
Tanzania na tulikuwa na muganga na alikuwa mobidi ulibono wenda wase muganga mono ojo confirm what really happened wewe asa yo mbakora buka lakini ya komo semerti manene ebintu byonse bikorba asemambi yaboni onto semerti chariot ndo semerti horses yato semeri lingana lyo monene oyure tato nyasaye atubwere asemambi yaboni ete nyasaye ne ro semeria atendire nindo ateba lina lendo lyagarwa na musubati oli akarako mwendagera Elijah na baba ose okwegena kwaego kamakonya akamenya bakomora kero kaera ensika babu ya kabwate ndagera kabisa twera sensema ya jekje kimanju mureka tubati timu cheito timu apana kosa timu following timu jini ya maji na timu diaspora hiyo genda utumira uchumbe ina semambi yaboniga karangorana good morning na rauli getari tariae sa ndya nyora from Bogitazu winjema kwa Pastor Gireo Pastor Giripa Tonyango Christopher wa Nyamage Daniel Bosiri Samuel Yego Wira Mekanya Daniel Obiri John Obiri Mama Stengo David wa Kyoga na wanwote wa Grega kwa tena litskoligeta bwati botantano bonde bwenzi inje neno mochere kurwa izebania boda bwakire buya gati yane ni gati yane ninsiretie anti yane anyanchama ekenyorokia mwanya bondo mbole sana mwamochere ase obokendu obonene pole sana gochiase ngeye osikinyorokia mwanya bondo asogo siri nyanchama oineno kumochere kunyise mojiri jai sebani boda tukumotomere ngora ekarubanda de mirobelio yoko eni anti yae pole sana naro then hi in this TV thanks to God for having guided us throughout the night we believe the same in the course of the day Sarah Brighton and Joshua you are loud and clear stay safe oyakorona aro Chris then dende tiga to stay safe to be safe biamono sana Chris Arogo oyo timu apana kosa ine yomubo mashabike korwa raganga ntumaite raganga rero mbiyere Chris Arogo asengenja matukama igatwararo riratari make kuri no kugena waito ngamwa bokire byakoro kisema cha bogusero nabaigo yabo Vansi Keri yabo Maserina abo Siboli kora chinsema cha Gembo municipality amana mashabiketo mwenzi Sophie Kemi baba tumaite Joyo Siekire skuru Joseph Mokogoti na Maria Moya tumaitenga mbale asumurubili bono mambya kolende tigatora aligereria bali batulikeire kwenekia ngatuko pamoja mpaka mwisho bagotobwate gwetera online ndoche William Ocharo kubwate korochinsa mocha sensi Kisii Bernard Barake agoteba good morning I am Ben Barake watching from Sironga well done keep up asante Judith Hill korochinsa mocha diaspora agoteba good morning from this side agotanga bwakira abo bwakire byana bwairira abo baba asante Grace Wengi korwa Kijauri Nyansiongo agoteba good morning no arime Thomas Abu Kenera nelishabikireto tima pana kosa korochinsa mocha Dagoret South agoteba agotakira abantu baye Jacqueline Machoka uyo gotoka Kisii School Gladwell neren kuronya Mechio Primary Kenyenya Flavia Kerubo neren kuro Kenyenya na watu wote wabumacho gesengere chiro happy Wednesday morning asante Michelle Kerubo agoteba good morning from Eldoret mbiamono sana Edwin Mwenga neren kuro Kajiado no atuligeretieri Kyokinyi agoteba kuro Motagara area niko ndani hadi mwisho Yoneri Kokinyi Jogo Dolphin Morawa kire baba agoteba Sarah Brighton and Joshua may your day be blessed by beautiful moments as I am aside watching once wensa kyabonoma byambye mono sana Kennedy Gisemba umunyakero gukuru diaspora asante agoteba bwakire bwakire bya ni numura tebe Apollinaris Omoyo agoteba good morning Ensakia ni Apollinaris Omoyo watching live nikiwa hapa Nyanchua naweka hawa wote kwa show cousin Nemuel my mom Joyce my dad Julius sister Vena Kema bro Emmanuel Innocent Charles na watakia siku njema asante Simeon Atuti korwa Nyamakoro to Nyama shoes biamona sana
iyo ya Apollinaris otumire kabere kuri na yesomire Jonas mmoja goteba niko ndani ya Ndizi TV na salimia familia yangu yote koru abo maliba abonchari bila kumsahau Kevin Mahovi goteba good morning kutoka Masinyenze Kolomani watching. Asante sana brother Kelvin kwa kuendelea kushiriki ndani ya kipindi. Bia sana genda utuma SMS yenu asimambi yaboni kana moto denga imoberete na ndinga kimandete tubwati asimambi ya aboniga bara odena Susan Lima White no alime yomoroberio kerondo jimaki omwenga no odena bwa kirbu ya akondani ya omoroberio kyose banionseri kururiana bonjari boketese no alime yomoroberio eri kibaso timomigi ode abanere akondani kama kawaida bandete tubwati asimambi yaboni odena Ndizi TV ndio kiboko yao keroba tubwati asimambi ya aboni wenda tubwati no tumero uchumbe ino oja studio asimambi yaboni. Bia mona sana mwanchumulire gendera gutuma ujumbe yae kartua yerorire wika to yirigererie na bakonyora Brighton makori Facebook yae na ntonyora Saround Twitter Ndizi TV News Digital Facebook no toligabo YouTube no torali antorasuka nonya SMS number nerigorabo ase TV yawe igabona tobese gukwomo wewe tuma ekerengere kya ona ndintu akobuliri bolyo ngana kioro chenki kyabere ne chipara cheito how we save who to blame na ndenki tokore egera abantu banyasaye baikebuye bintombero biratangeke ekera machiko arabwati wego tutumira kerengere kyao asenjira yobekirano bia sana getume gwethira sina bei ya 0792192834 ine namba sister mambi yabone to sio twenda sensa media shusho sensa media ndi studio era ko rebne mechende ko arto kwirana ndoenda osoma SMS chino asimambi yabone gapo igo ndokwira nsemo ya magasito renalali airobreto litko ya lero ine ndi studio bwansu bomausi. Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi Alright, asante sana mwanchu muri wono Ndizi TV asumuru bwichinge kirutu koli yaro buna botambe tiyankwari bisanga mange tokuwa na mange abatangora kwatereka buna ige tinginye kingaini kiriyo bundu kyagache muri gotwaga sayo mwaye embura kigo tugasayo mwaye Tinigikero cy'umugusi n'umuroberyo bw'igikoro cy'umugusi uyuri nekirenga ikigukumanya chimbwe cy'umugusi chinyencho chinsoni amunoboroso bw'omunyagitinga rienga kiriga yarengo mwana igaro bwe ba matengi mago kwa kanyoru ase cyombe kya risiriye gosine ndagara yabande ombonto ndebwensi nonya no omwama to yawo kobeke ibo ige amate yarenge kurinda umwana bako mwana okina muraria Vincent Onyancha nigo isaransiri n'abamanyi b'ikigusi iriwo kunyoria kogosemia na gukumanya iguru y'ichinyiga kirecho moseri rieta rindagoruku nyakiaye no muntu orego koregas ne chinguru chiaye aro siendagera yaye na ndari ndagera yaye enugutenene ebwate bisaku byose bibya ulimwengu engima yekoroku ekoroku tuarego tebanga nengiya nindigetie nyemanye nengiya enuguteyo ekeroko teba abasungu abaindi twari tariki nere kira ritukulia la misi chinsa ibiri chabutuko na boigo moiroro ritukulia juma chinsa isano na ibiri nejideke 15 chia mugaso Ouru Superstores Limited abobali meyumuchukisi na bakohonia ebintu byonsi aseri guriyense nigo bono bagu kwarigania wuchasi chiduka chabo Jokanya na mduto warwa kwa Ouru Superstores karibu nyumbani aba gusimwe siese mwabeta mwariganigwe aiga Ouru Superstores ense muyubwagachi nigo bakohonia amabati
iron rods, emisumari aina chonsi, chisimiti, chirangi, chiwilbaro, chisengenge, MDF boards na chain links. Boigo mbabwate ebirogo bichi plastic, chitangi chukubekera mache, chibasin na water drums. Nkoni abare chimbusuro na moyo. Amasasi echiredio nechitochi, ebitabo, vyukurika, nechikalamu. Mbabwate meito na marangeti, na boigo nechikoshon. Chisabuni, chimete na chiriche chibauda, nechitishu pepa na chirochon chiraroro. Asense muyebintu byogutumika jikoni mbabwate omochere, esukari, amaguta y'ichinyeni, amajani y'echaye, obusiye bwokuruga, obusiye bw'amandazi, baking powder, amache yokonywa, chijuice na boigo n'amabere. Ekero kwagulire omuzigo nigogo koberwa asigika y'echinse 24. SDS yende nese section ya dispatch okonya customer osokie mezigo wenshu mezigo na sokiri nere customer tete Ouru Superstores. Karibu nyumbani, karibu Ouru Superstores. Niko kwenye customer care na washukuru sana wateja wetu kwa kuja huku mwanunua bidhaa zetu kwa bei nafuu. Tunawapelekea mizigo nyumbani vizuri. Tunawashukuru tena sana. Karibu nyumbani. Banyore asamagacho a JM Towers angina Credit Bank na boigo Ouru Complex Building angina Safaricom House imeyumu chukisi na bogwa kisime asichina mbichi. Ouru Superstores Limited, the people's choice. Ndizi TV ubwenso bw'omugusi nigo bono yakire nikirundekerene nego kurengera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asorogo nkorbogusi neji county chitoetanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechinsemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo ontore ilio yao igoiko yenyore. Ndizi TV nigo turi nikirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomugusi. Ekeruta gitutu arobore muno munguso busubwa banto enchiraneye muyuka Palamax Executive Spa and Baba aigani gokuingirwa chinchira chihia na chiria chigosona nanaye tarigoryoka mbabwate massage ekero kwagingirwe na gukorerwa steam bath, pedicure, manicure gusokorosigwa chinchara chiria chiamagoko ni chiamagoro nkurusi abareri sankwa riria rabokire na kororekana bobe nkonchoreri abare etukirangi kurengana bunuraganie no bale imeyumu chukisi asamagacho akwanza plaza rironguria kabire asibara ya Kisii Migori highway akena mbeye eliobanyore enoti isano na ibere enoti kianda isano na ibere inye isano na ibere isano nemo isano niseto eyemo Palamax Executive Spa and Baba. Omurigeria bu television ya Ndizi TV vono na bukura yubunchulia bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eliobwikere abarigeria kuruchi county sana na ibire echuchira sorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti isano na ibire inye isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elioto gwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira senyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwechiro ya embassy ekeroko gende nyakoe. Spexels Opticians abubale si kliniki kiagudika imeyomu chukisi nkuru bare bokoreri ao asamangana ya maiso nako ni birole magiga jogo kolenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima.
chifrem guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemerongo etano nabo igese ngima ase chishilingi elibweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni, na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyomo chukisi naboko bakire simi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Goodka Clinic, macho bora kwa wote. Ndizi TV, ubwansu bw'Gusii. Nivono mwanju muri Ndizi TV kadora sensemeri ende ye studio na ndabano to ikire asensemeri ende Joshua kwa ndabone mejende yakararia egera kwene kine bintu byonsi byago tira senjera yabe mbi mana sonno ndete tumaje SMS ino kama tena no mulime yumuru sintenya bo hada akondani ya umurobero hada na inu na bantaba ya ekagera ni umutu manyina na rali agenda de kolekana tunongojea magazetini mbi mono Cynthia karode ana magazeti oganyezi. Asante sana. Mbo yamono Vansi Kerry korwachenso macharungai agote batunde in with the Elvin Mamake Sheila Jazi Diodi Manyensa entuga sera sondie kimwera sa malaika bwichiredi amenya basweti emamba ya Kasarani Okinyi Dismas Nyagaresi Edina Nzumi Kraidro sisi kama Chelsea hatuna hard feelings. Nacheka sana Vansi Kerry leo umepeleka wapi Shaniz Mura Keston Chari agotabwakire mwensi buya pi biamona sana malaika bwichiredi amenya agoteba from Mache Achumbi nyaribali masaba niko ndani ya show pamoja na Vansi Kerry biamona sana na Vansi agatebanga ako tuned biamona kigima asibali mwatomire chujumbe chaino nindo chevoke di third agoteba Kevin Osoro niko ndani kabisa squeeze na wapata clear from Mombasa Kenya biamona sana asogo to bwate biamona abongati ya mashabiki bali ba mentre chujumbe na ebune gocha tutaisoma kiandagi 10 ekiagera lazima tuligirire ujumbe. Pia sana litunda green out an account me in simina tuti good morning mwalimu Thomas Mishira I'm joining you engineer Kare badana good morning litunda bwa kabeka obwanjani kabisa kurwanya ntrago ibeno mazerina possible atana pamoja hadi tamati dedo bichange example Adena kurudhiru Nairobi na onde imembaka omwerio emambie ngiyego je aze familia mwalimu Enoch Bichage bagotoka Zengera Kongo. Asante sana Okinyi Dismas gotebia Vansi Kerry I can't miss this show. Ashley Ademola our very own babu akirubya timaiti gose kwa bwenire kule no kwegena waite kutwarorere ujumbe iga kwa bwenire na inde nabo gotebia na kyogendrete goteba watching live bia mono sana abia sana igomanyi muri ndo kora kendera gotutumira ujumbe ya nyinge kerto kwenda senseme magazeti bo de tona karo ka senseme ya Facebook ndo kora you like and share yes beke gidore na ndo share like anjerana nande o share goji share ndora de you osange na abantu bande and you can comment still you can comment there nende go ujumbe ya ngabo alafu toligerelia ebueka sanga na ba minute sharing I no kubatega you share to your wall no what the friends ba obaligerelia and your friends can still like comment and share egera abantu bange share as many times as possible moerio na ba share na oya mwana mwanjumuri na Ndizi TV wansumu usema mbengia Jumatano ngi maito kugenda mbora bake karigora nyirira maito kusine nsi omwando yamonda tande tina sinara jiete aganyora na bwana atenta kumenya sari atena ukamenya Gusii ndo sine nsi omwando Gusii no konyora chintuga no konyora mapera no konyora ibirangwati no konyora avocado chichambura binte binge sana na choka lakini asinale jangwa asabe sana mede
meto ende nonye na sikitari murakero changu kabisa ng'ombe nenye nyupado haina utamu kera terari kende majoka ya nyule no rinya meza no Gusii gaiga no nyore mboli ga kabisa ya ruri no ngorugora nabo ko yora nabo ko no kwalire mboli ochule ko deba ngabe ko ochule original kabisa alafu rende chinsenjirororo bade kanari ko na kuligereriga na enaro chinkwaligerere tialia the ghetto kids kurwa Uganda bana bali bechi street bacho letwe no mungwana getenera tali abwa to kubwoko nene kurende for the humanity eri monta gotwara obaigeire ntwaro chiba kubwaga ali the Brighton got talent abana bali bagotebenchira bamenyete yani ni uwezo wa Mungu tu alafu bagateba linga London is very cold, it's very cold, freezing kurende nyasaye nancha ikekewa ke identify na ikewa ki umwana karumana nyagotenga kwa muke slippers kwa wara mode gora soma lakini si business ya description gatengo ko mpuye mono bona nani ndoke ntoko soma kurwa sabana bali ba ghetto kids ni na destiny yao hata binadamu akifunga Mungu bado ako nayo ataifungua haleluya kabisa amen bana bali koroba ukwana ali bada sisi tunajua kama huyu ni baba yetu na ndo tokonyire tutige tu abande chintakana abande ba street boys basi aliwaokota oba mentor bana bali ba uchukulire gichiko yes and the more than that kids Mungu akona destiny ya kila mtu. Kila Mungu akona mipango ya kila mtu. Baada ya mwenzi usilalie mlango wazi. Hata dirisha. Tukibono yondera kalikuwa gachapia igonchi na kole tiki. Muliro na limeti nyota yangu ilizimwa kitambo. Siku yako inafika. Your day is coming. Lakini rende nabera abetika ebe koro motrubanu na ande koro mode otuarenda mwamu otuare birengerebede nabera abetikira. Lakini otuare ogosemeria you are waiting for your day. You keep clapping for the others. To bano bwate damwamu oba to arenda mwambu ndigode bono ne yokuganyanga ki na nje angikande bokibuya na bakonyore tumaji bia maro manju mare twira na sese ya magaseti eri tukurarero ekarobuna botambe ngo tware gaseti ya The Standard na nje ni gombate gazeti ya Daily Nation biya sana inenje yona ekaro ngoira na gazeti ya The Standard bechi ntangani nilimurigedena siasa yekigambere kenene igarieta sumuru kanyamboro na politics of ICC International Criminal Court korenga no muri seti na murigedena ayonsi aho kwanu ingigera abe onsi abe hotel yani na ya mandoda na waswere wa ICC ngogendo ICC abana abe hotel yani mbeo bosa korenga no muri seti na murigedena politicians na banyanyimbo nigo bagendete kurwa chinkwa na choko sereria igoro yugo chikwenda gwikase kambiro ya International Criminal Code aliansema ya Uholanzi hini Hague bati bagote na kurende tari raisi mondo kwenda gwikase kambiro ya ICC mbarigete sebeche nigo bajorete muraibwense Dr. William Ruto omokonyo eri katika shawa na Raila Amolo Odinga na obakire chibichejo asiga city ya The Standard kurende muri kiwa seti na muregete na gocha goika sekambiro ya ICC tari raisi goikonyo na kwa koreri mocho dirira kwirire na ngoikororo akarike binto bine bunekemo keri montara kore kardo twara mwana genocide yani oboiti bwa bantu iwe na bego koira oike sensemeyo ekarokora crime against humanity a serious violations committed as part of larger scale attack against any civil population ine na bera kwirire ayo na bera kwirire war crimes yani segiri ya war crimes nero na bera kwirire as sensemedin boy gombali gete begent yakana na crime of aggression in the use of armed forces by a state against bono ekarura tumeke ama Johnny yense ya Kenya against sovereignty yaba menyi bense yo na be kwiriro enda sensemo ya ICC igota raisi si rahisi
Darisi gutuma montoro brate wono murigadi gada nanga kirendera abena ingonyo kwa bali goro ya ICC lakini abera abe hote abera abe mbeobosa ayo aina aramurikira sika seti ya the standard bridge ntangani boigo nemurikirete igoro yobo mawasi mioro moja ni Kenya ebije ya kronso musiokana ere jorabo anekrobal kwena na epresa usibaro kwana bali kwa mangana bridge koregoro ekros mio bana dana nkwana njiyo unless go say ekero banyarire mu Kenya kwanza yera serikali banchiranire igoro yo expand etimu eri edakere gukwanira amangana yo rengede Kenya turi ndoroje serikali ani bunge nene gwetero nogeri obo masika wedangura oyo Moses masika wedangura ade na bona boridi chinsemo chonsibere bakorawa na kimani chungwa nirende korawa na wandanyi obio bakodena bono digiri ninge ground skizo jaga chinkwara koreno pia tena na ntori go chumoro chikobeka majiko maya eto soka siko na nto anda street ayo naro ale asikasidi ya te standard ombo simero moja bodena hakuna nkwana nkwana njiyo kuna mutade tokorere amangana ayo asensemo ye bunge kerondo jege gabo iga seti ne murigede na kibono treasury na kibono ligere ya mangana ha euro bond ayo na bodo nyanyara se beje merongebere na inye bono asense ne murigede na Boston keeps producing leally winners yani amangana a Boston bali babu etechiko sori echo gosechi mbere echo bali bataka geire na ngobu abarenge chimbere echo kerondo jibo murigede na eri bichoge abete na mbaisano nemo kurende mbale baru de nowhere bakanyona babwire chimbero echo bayigomo ligweze na muregede na ugo fere gose okomoja go crack down gangs yani gokoro bosaria sense ya Kenya nero yirire ebintu gokorekana binandi bugenda gose obosari bugenda tegokina sense ya Kenya yo na rairo borta sense de standard beje ntangani korende ko nganjera na sara nganjere njuske go jime toske go just bechinde to manye ningi kegenda de asega sense de standard wiya kigimantara wanjiro chikusko go jime oikana njora nganjera ndara yare ase ebolito ase peji ya moto mwanchu murigelia na bataimbate gazeti ya Daily Nation ngana emwamwe murekerete today yere rangi ya black that means it's a black Wednesday kerobono mubasukano no rumurekere nga 72 hours of road carnage ngataliyo yuwoka kurende within 72 hours that is 3 days mubasukano yale ko bako korekana chinsemo au asense ya Kenya murekebe gazeti narweto mubaro within 72 hours that is less than 3 days abantu basirije obugima chinsemo au niko bale 22 people nainde egari elietigarete gusema baki ya ile gari ejo yanyarite ko bakego koro mubasukano bwe para bwasabana beskuru ya ambidi banyarite ko bagusiria obugima batano nomo on the spot ekera bande baminyogetiwe asenya gitari igo barabana batano nomo kurase skuru ya Mbidi secondary school au baitiretwe asensemo ya Naivasha bari kogenda nka ase umutimoko goserusa muno yo minto akibeka igo bano muri kibega zeti oro kirenga abantu 22 within 72 hours kurende the latest ne ya Mbidi secondary school girls au basiretie obogima bwabo abuigoro boigo muri kibega zeti muri kirenga abantu basirije obogima ase pale nene ya Nairobi Eldoret highway goikabono in less than a month nse umutinyo yo mubuka ase pale nene ya Nairobi Eldoret na abantu 35 kurinde boigo muri kibega zeti na muri kiretenga within these 72 hours in 3 days achinsemo abantu basiri bugima komeki baba 22 Taita Taveta abantu basiri bugima 10 Moranga abantu basiri bugima babere Naivasha Delamere abuigoro banafunzi basiri bugima batano nomo nabayigo Nakuru Sachangwan abantu basiri obugima abantu bane ekero komenta bonsi abayigo mubaronigo koba abantu 22 in just 72 hours korengana ne cabinet secretary ya mwaziri wobolendi bweme na ruete
mangana ye direction ingaki abantu bali bakubwatira ni wasa mangana y'echipara gaki nchune mirobolio so that we can curb chi crashes chigatogendrete korora chiakorekanire gwikabona igo it's a Black Wednesday ekero twasiririe aba Kenya abange asumubasokano omubi bwepara ayonto yasoma se page ya 5 na kabere page ya 5 boigo ni mulkiretenga na Raila rejects by parts and talks by MPs asagote abono it's outside the house not inside the house onya tili kuchikoba igo then there is no chinkwana ngochibale kogenda option B ya Azimio la Umoja wa Kenya of course ayuara maandamano wega nindo cho mwaziri bweke gancheke na serikali Professor Njoroge Ndungu Ekorobono ndoche abwate to mutuko mwatinga debt headache as Kenya seek new Eurobond. Amangana Eurobond ne nkoligwere so that Kenya can manage a year's maturity of 270 billion chisa ine $2 billion ase kemiaka 10 erebosio igororanga Kenya mbabwatu mutungo bwatiole angana kibago chikoligie Eurobond amadeni bono niga ababwatite mioyo kabisa na gukorera epeji 12 nto chikoligire lingana ki aba menyi gose villagers au banyarako bakobekwa se trap yoko shinda ose yoko funga kukaa bila kukula abande twaraba siria ubugima nabaniko bagende tukurwanira magimabo asenya gitari mega ye kanisa Good News International Church eyo gotebia bashiriki bae ngabengate kiagere kine kinga kichomwelio bengate baganye o amakweli abo yes bono ensana berego nyakini rende nagetwe gambe ose abatote ba bado ni gagende gutangwa yes rende botu botuki boime bokoro bono rende ngakiwate tyandu mbaragera yes kerongere nasika sete standard ni ebechi yatato nero rigete iguru yogosira kwa bana bali batano mo kubatika nombasakano bwebara oyobete rigora sensemeri ya Naivasha ya Nairobi Nakuru highway gona sensemeri ya Naivasha batano nigo bakurwa se skuru ya Mbi Girls Secondary School as a county ya Figa abakwet on the spot ekero oyomo ekero nando yoma be the pronounce date karigeta sinyegitari ya Naivasha sub county hospital yo na omugano bwa maliga bugo ichania sana kolengano mo speed on Naivasha Benjamin Boy ya na accident yinigo ya bete ekero mo driver abwi matatu yo atemete ko yeta egari ende igo ni gari go overtake kera makweli ayukonyora abana abo na abande gotigeru chinko ma chintindi gari ende bato materero monto umite ne next no mugano bwa maliga ikiagara karo muibori asemereti umwana wago cyo komanyora mocheri na mangana makongu sana na mangana ya maliga sana kero muendo muibori agwetika naria oruchibese oteba kiregento bono bekire matabana ngocha bali gwakirwe simi ne story etali ngia nande tabe ngia pi ekyara bono okuno go serious generation ya nkyo orojo mwana maranda na tugutwalia aligesima kende ngeo kyaberu ikaboni ya matene ndata kulira ya semeri ya somiri mwana form 1 form 2 form 3 bono roje family ya irende zero na mangana makongo to sinyungi to kwana kurende ne to team Ensakia Joshua Sarah Brighton to kutumengora ya sabaiboli amate na basani bali basireti abamu abo batikana mbasikono yobwebara yes na bali nyagitari ya Naivasha Hospital barokiwo bali tubaganirie okubwena kwa bwango yes lakini sara kurumaega haibintu byara abeire buya dimeti ngutura mochi ustokorage kiara accident ngora bachire emeroberi habe ugire kankenge nande kayeba abantu twiba bono ntamanyana nande bona serikali nko ngweboka bokere nande metionyo yomo ebintu bibe yo quiero tocar me básico no yara beire pare within 72 hours 22 people 72 in less than 72 hours abantu 22 asichinsemo mete most of the roads una jibara bunechi ngonya orange bate climbing rain asigari libone bugoti mesige ndikonya gweta lakini ndende ngenya sae atubwire
abeke chingoro cha basagia basiruma ba kwatkane baskano yebara katukira na sibechi ya kane ni murigithena umurigwesete murigithena ine obomo bwa Kenya Kwanza na Azimio nigo bogendete kurira ko jisiko egende kinigo ngebakonye tutebe na ekero murigwesete murigithena bono bonzi chinsemo ibere nigo chikari kurigeri ikambere kanagia ICC ekero obomo bwa Azimio moja banyara bokolika specifically bokomoche mokonju muraibu enseri tigashawa amo nomo in general inspector of police Javed Kome ekero wadena mpaka kirede na bahira na maandamano abanyanyimbo mbaro bakari ko ba target ina bajigora bajikusunyunda abandamanaji gose abo bwasi myuro moja hono bobo tena ekin ICC soyana negati nabo ababaro boy kurinde na Kenya Kwanza nero nigo gwetera ase mo Minister of Foreign Affairs oyo na Alfred Mutua na alikire kambere ikyo riuko akara dena omo bwasi myuro moja botaite usaliense ya Kenya yobono bajagira jintamira gotamirana igo magana ino ararigira sibeji akane boigo na kekine ngakyogo ikasense meyo yekigambero boigo ebeji ya gatano ya gatano nere murekeire igoro naki eke bono abamanyi bari beri chiko bakarigote ababuna ya mangana aya ICC enigere premature gose tarakonga abakenya baende ICC goika boniga kolengana no kabeire East African Law Society President James Mamu ya tena obomo bwa Azimio moja wani Kenya Coalition kotaka ICC erigere gose equal intervention justice ya Kenya igoro ya brutality against protesters ingera ikera threshold yani ingera ingibwa tuburi tobonde ingore ingibwa tuburi tobonde ikine ikigegoswa gocha gati Kenya Kwanza nigo bono egendete go set base ya augo kwana ase ensemeni ya Azimio moja kana ndiko kila lituko ekoreto kwani kwae obomo bwa Azimio moja kila lituko new demands bago dero bakwana new demands zitukire bakwanza watena intuna tu wana teno muraibu ense niga igenta somete nikingao igo bono na rayu amureke asiga seti ya gatano omega seti ni ya standard asante sana ayo minto asokora tubinyokia kwara mnyokirake na inchuma chumuligereria gazeti ya Daily Nation asepeji akabere ne mulikirete gana ki yo mto Brighton mo Kenya omusubati w'imyaka 35 Mary Njeri oyo nyartiko bakubiko byara ase getigi chindege kia kotoka International Airport Accra Ghana mega yogo toka ni cocaine osega algote magwetia cocaine ere worth 41 million igo koranga drug trafficking na inde ya chakire kororekana na ndorucho yo no mo Kenya na indo musubati bana bakonyorera gazeti yose page yakabere bwesomera century bikere no page yo cocaine nganyigeti alimesa ya lenge ase endagira kumbe no erime ase endagira bonekero general check-up egokorwa ali asege tige chindege bakanyora mangana ayo bagatana kibona indagira yabaiga so then bakanyora nganabu ateme sogoto ya cocaine yaringe 11.04 kg eyo isaine 41 million yes Ego geni ekurwa. Ego geni smagla simbaro bama ite simakoro. Ebi ndebi beno bibwate chibese lakini bibwate chibese. La friende the quote of the day osenkwana nera yumura wensi Dr. Ruta wese page ya kabere is a quote of the day. I think niga yekwane tone Saturday ndi abwate ndagira n'abarayiba Ramadan. Bara Ramadhan. Yeah, mugano kwa bigitigora ali esekarari gukwana ali. I think nali akwanitenga onye kurangiri Raila my friend my brother nenya ko baki go cool off mangana ya maandamano ni murangiri go mara 10 and in fact na bongo menta murukinga my dear brother egera maandamano anya ko bakago tenena igo bono noroche buno muraibu ensaga ndete ko bekimerobelio nga tatagetia maandamano sense ya Kenya boigo mwancho muriri ya sepeji ya gatatu ni mulkerete na kia bamenyi korwase ensemo ya Abahati na Kuru bono babuliriye abanyanyimbo banyaliko mubeka byara omo
Chief Administrative Secretary wa Marimo Kimani Ngunjiri maega yokubwatira ni wasesagasaga yogutumike bunduki ana koraso musacho yomo kolengana abamenye bagoteba kumutigira chingoma chintindi kolengana nabamenye bagoteba Ngunjiri tari igoro yeli chiko is not above the law ekera bono liberal litindiri abikiro cha sabanyanyimbo kubo civil society organizations beso kire bagoteba anyariko bagakubiko byara asipeje ya kanene muri kirete treasury buna tuateba gendrete gutigara bosama deni ayenyarire crisis is deepening karatoro cyo waziri wekiganja ari na total distress abwate tumutuga kumetinga mangana kyaya ngaito gochakira epeji ya gatano ni muri kirete azimilo moja wan Kenya mbaru ete press elitkuligoro ekero mo raibu kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka atebetenga koranga serikali ya Kenya kwanza teri tayari teri ready asogwikirania chinkwana karabono bachire na new other demands ngambatageti amangana pipats and talks go corona babunge boka kule nigo batageti nyarko bagi kubwatiraniwa governors call for talks ine page ya gatano na alimo to avert medic strikes abagavana bono barangire chinkwana kiagera chi county njirororo chiara ritinga litikulele ranga chi county sano nemo igo bago chago down their tools kulinda bagavana batebire tigabarangerie geikaro kiabwango egere batange amangana yukurubika ne page ya gatano na kabero yo mto Brighton ni mulikerete na ki road of terror roads of terror as 22 perish in accidents in 72 hours. Taita tafeta governor ndoche Andrew Mwadime nara senyegitale ya mo kuligiriria victims bali banyara ko bagutigirwa chingo machintindi na indirinde ko bako kwa negukolio is overwhelmed with grief no a relative ye a victim ali akolekanete migori narantu aroche mbaro basirite bagima ekine kibi chachikworoki una abairi nabasani bakuna kulira chia mati chiabo no of course igaleli ya nyoretu mbosoka no igoro na ivasha nero nerigabo nara yondo chiwikase page ya gatano na kabere bia sana twenda sasa miri mutu mogoto makwirana lakini tutare ko sara awate cocaine ninya sona ngigire yara bwatu enga kibakora bamanye value yae via services creo ndomba kwa chivalu arende chivalu anja sora ya bwa tu sengisia kwa nyanyimba ba na mosbidi ote balina niyo yarenge ya 3 million iko bana ya mukopima bale they have machines asaba ku wiesi nune orochimene ikire liko pime nyama eliko butole nyama kwa beka iga ya iwone ngom serikali ne mai de vali yenya sore kolengana bali bakubwata mbamanyete vali wana bako bakonya umethando mbale tumwata bali bakoni babatebye bona irengesa ne drigi sana tokwenda seze merinde studio dora kwani Joshua Keyo tukwira twenda semende ya kabiri ya magazeti tumago chikwanyo magani tuko jense ya manenus eto kwanda mangana discipline nga kisku discipline nga ere ento machikona corporate management iranire lakini tadi rejere ni nabantu bataka ko nyirania lakini to karona bande bakaro sarwe visa ransero abande mba kwambaka umuntu akasarwe busaje bwaye nakwira natore tukwana yo manke lakini nse ya manenus lakini kwira natore toranda sese me magazeti budget akiba kumanye balu Ndizi TV Ubwansu Gusii Gusii Urban Blaze Omugaso ubona turi guciko babuna butambe Science niyende oyo no science niyende nigonde imea Gusii Urban Blaze #ekevemboli yali na koronya ramba chenkor kuma MC Megi make sure kwa watch the show kor kuma Gusii Urban Blaze
Ogotoka Nyamira kebirigo no timo girango Ninchungo monyerere Nigukomerana na Petra Mukira Asichingeru Chabasai Mama wololo jirani ananimada amejibeba mwenzenu minapagawa Runga Faith Star yagote bagabu nga jirani asomuroberi Gusii Urban Blaze hashtag yase mitandao yonsi hashtag yekebemberi nyoro muroberi yoigani gokora tunainje Petra Mukira kila litukuri ya Jumatatu goika Ijumaa kuanzia saa 8 hadi saa 10 Monday to Friday. Kerenkoboka mami naeweka nkorota mami tobute mpaka boire ngwanche nainde baka mami aliyagendreta simitandao chingero chiya aliyakorekanire elyo kumanya umusawo bono nakumukinya kebirengereryo ime ya Ndizi TV Gusii Urban Blaze umurubiri gugwikia ebirenko binde #ekebemberi. Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Esukuru y'okwegerya Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwa tubukorera ubya asibirengo ao byo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bwa Kimatatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bwa Kibas CE heavy trucks F PWD cy'abantu bali no barema bwigomba bwate short courses cha BCD na B executive ubuye bw'ukwigira na Rocky Driving School mburiye buna ebirasi byabo nigo biri flexible cinga kigere cyonsi urataka rituko nigo bagosomya umwaka mugima aborukiya babo nigo banjire n'icyumbe kiriye gikurira y'ubusera mu Burundi bwa Kigali gia NTSA buyo nkwigirure aseze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire ime y'urugongo Gusii asebali ime y'umucukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigo chire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kyoge Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bwono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Kurikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire duka okugenda kujya ibintu byose biriyo gukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate kitari cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igogobeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakurichete cyo cyonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi cyonsi kiriya kikuburukanibwa ne computer nabo igo kiri spray paint no chire mbabwate keyboard ubuna chips and boards MDF boards na chip boards ebintu au byo gukora plumbing
buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi nochire Voigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chingulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore, old Sansura building, angena Kisii main bus stage, gusua Kisimi, asenamba, enotisano nebire, eye mokianda, inyeisano, inyeisano nemo, Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Mbia mara wana mwanju muri karonete kutubwati asema mbi yabona twara somo timoko ngose kakware nge karongo bodi ndena ngakesera kaliyo kare manye fari kare yamanya agiara na yabwadire. But they have to know, they must know so that abantu bali bakubwatwa the victims, say the criminals bono mbama yedhe na bawo chibawoni, so they assist the police. Serikali yana kiega teka kiega kama bako batebi baba tene baba te chikiro mbwate ya tekida kiega baso bagari lakini dende mumbwada bobena ngakiora koro manyena ine value sawa, it's okay, all right. Lakini sasa jana mkumbu poli kiara mede no mugerbu mbwana bwa maya bando no mu activist ya na bawo tote na bawo mede na bawo ne serikali nige kare ko swanera yamanya Dari arona cha azinda gendra yara sisi weto mageni no ara studio kabisa studio B and the ngochare karo yara gire tutujide ga jinge ka 8 tokore ansema magasezi ko ne turaira na nindo jega igana aba MZA korwase county eri ya Kakamega bali ba begete kina gyoko Rusia OBC Public Service Board niko bono banyare ba ko withdraw ekinekyo Oja magana ni gari kire county. Today Kakamega ndero je petitioner simba taka na Kisii ngege tengo Jesus chintindi aba wakiri ali bako tena Jesus chintindi. Sebe jata na toto neri murikidena aba senator nene bali bako koboko obomo bugasi miro moja yo bano bagara te abuna amangana ya cabinet secretaries egoja ko unengiwa na babunge asebunge nani gire maminjaneri jiko na bono serikali ya kwanza ni go yedirite gende kyumurango maiga bagajenji standing orders baro batana ekamati yeri bunge ne kamati education ekamati ya repa nere takere korigereria gukorigereria na guchungusa gusikorinkoria mugwasiri ojire bono batana yaya na standing orders ya change tali whole house yakindende kolengana na nje gaiga bono obo mubwasimira moja nje kolengana na nje ambo bebale kolengana na nje bwa maana aba Kenya bonse tuzagetekero mundu ako bagiriri kato arana cabinet secretary angana kidore kindiki ako bagiriri ligosa ko ligere ligo ne bunge ngima aba Kenya konyo bari libaga ko bwari byara se kamati ni yekwa na specific kumubuda lakini kare bunge ngima na beko bona ngakyo bosaga ni bore Gusii ngakina umubunge one okututuma saba ko umubunge one side janda nyuma ababunge mbabere mbwate abakuboli bona ki ntoroje Gusii ne sargete ubweka mati inje kutimediwe kana kare kyao ngakyora arwaye whole house go se committee koranga naye binengara byao na inche na bayaro cha kababu yebe house yengima batene twanyaranga de bintombiro bigotanga muntu tawo cha kuboli go mabolio na kiro muntu nkiata bole tukora bole ngideni tukori it will take time na kiro muntu akonyara ababunge is 300 nini na babunge para bako tari bonds bona babunge bonds bako kwana kiro muntu nataka kwana mabunge wane na nje taketo bato nero kwana bona babunge mbepateri kwana bara batake kwana batirindi siku nyarikana ngatari bonds para kole whole house ba kole beta bona akina kiro muntu nataka boli yae kiro muntu norega sara bono for example umubungo ndi akwana tiri omwe njoyo ne nakwana umubunga ne amatukara edire ndi akwana tiri omwe njoyo na akwana the juice igore ya gamboli the juice ya agino yo ne amatukara achire matambe aba MZA batano na mogoro ze county ya Kenyega ego ba gurushi isiko ko batakana no borai bwa
bwe assembly eyo bakari korera sana bakari ko bolirende inaki ekale ko bayigo go bakirusiko korwa soboteneri bwe ebirogo aho ase ebunge iyo coffee farmers korwa senzema embu nigo bakari korera ose nande bayetanire kubwatikana na amangana audit audit yakoratu nigo bono ba kiromodagaro kwana engana yaye dojina ara yusara nabwa ate korwa seti ya the standard karondo jena traders nigo bagendete gukwanda iguru yobosie kera bandi bathana bwa keire abandi bathana mbora kea ayundo jena harara sigasetia the standard aseritiko lia lero mbia mono sana na incho mancho muri gazeti ya Daily Nation ndo chinga babunge bono baburure demand forensic audit enyariko bakego korwa ase scheme egendrete iguru ya 15 billion fertilizer saga aswara one of the farms bali bakorwa subsidy ya yoboyo koranga mangana naro wono kolengana ne committee eli etenete public accounts committee ase bunge bakoragwa na omo chairman yabo so munyakero bo John Mbadi nigo baruete 30 days egere forensic audit ekorwe kabisa korwa se obisi ya auditor general musubate Nancy Gatungu aseka kya matuko 30 busia karabate batenga lindo bukulikanu buchake kororekana iga one form 15 billion energy farm nechi nyinge chire chitenere mangana yo igona kikenye go chakoba aboko enyorere gazeti ya gazeti ya Daily Nation egarwe somera yo asenchira yubikira nunkorera mwana chi county akarondoche prime cabinet secretary Musalia Mudavadi akwenekeria bakenya nga chibesa njije chibwato kubwango iga guchiase chi county atianire nga release of funds to counties itakuwa on time ngoba nontoroche chi county chigandata kolera nga no money kulinde Mudavadi ochiro tebire nga kero chigo cha kubwato kwa njibwato kwa subwango kigima serikali ngende tukubeke mirobelyo no nyetura sa kongu kifedha usitobwata mwana financial crisis abundoche ni Kenya abundoche naongo kolera kegima oyo minto Brighton na mangale yes katika ile taifa leo ewadana Raila bono naande amruka Ruto Raila nando muruka Ruto ekarbatena muungano wa Azimio umejiondoa katika mazungumzo ya maridhiano bungeni ukisema serikali haina nia njema ayo ni garase ebunge ya ni garase egaseti ya taifa leo Azimio rende wetera Raila wa muruka Ruto yatangaza kujiondoa kwenye mazungumzo yaliyohusisha bunge ikidai serikali haina nia njema wabunge watilia shaka mbolea nafuu na raia ngabo na lena babunge ngote abana chibe 15 billion kaichikara bwana bakare kwa sana wanafunzi 5 wafa ajalini Naivasha patano no moko ndekere gasezi yari kulikwa ero nigo yari gete patano nigo basityo mabwabo kubatikana basikano bwe bara asense meri ya Naivasha egali ina be echo lirabo nekero ko yana bokora erete pi erete kabisa neri gaya tena City kufunga kazi na Bayern FC avinse meri yechi gosoli mpintie Matai atunzwa mabilioni shirika la World Resources Institute lake wanchila Matai la shinda muswati yo wangani Matai olio mondo rende mangana ibintu bintu tana na konye sa ishi dibono koronere no yo mubwa bali banya nero bairu munyangongo asoko renda ibintu bintu tana nara yu arasika seti ya taifa leo imetene ngo wasimigire somora ibwense adewete na tosimekemete na Joshua naye imetene ngo wasimigire teri menge sio mingi ingapi jana simekire 15 sio mingi mimi niko chini ya hiyo lakini adeni kana jando basimekemete twaroche nonye no moteneri bwechi chiskuru chobo bundi Dr. Amusubati oli muhoria na cha getyo morobule osmeka imete ase chiskuru chobo bundi go se TVET tigato encourage na ta badala raza encourage imete simikono nyene first lady Rachel Ruto nera na ngendrete go segita nomra yo monyene bwense omonyene asante tukolirabo Daktari Henry Ochoki
tiga otebire no arime otebire akina tumite monso metre kina masomire Elvin mama Kesheira asante baba mochokoro sure mbia mono sana agoteba no ari agoteba tuko pamoja Nyangare said na mbia mono sana arindi transformer renge koro Minnesota USA gari asante na Albert Kirera naye mbia mono koro abo mariba abo mbaliba tumire chiyo ndo na komendera sense merie mete ni nasime komo to bwa de value usmeka mote turende na necessary usmeka no metenere what value meteri pera no mote ekrango atino mote amatunda na metenere usmeka is not necessary to chiere dari miringa ngwarana ama musie maji atutebe ne karajita sense liagana yani bamako nga Ensakia bamako na nyorana giririe gramo dos medisiko neli pera grangwati matunda gete liembe bono into dos mede ndo vitari wadi fai ingamo mekabiri na bade tena compound na bosi meka emete ibwate fruits lilo kunya kwa egwe omaede ndo bwate na ndo bwate metegete emete nere ibwate ingagane korokwa koli insects meto metenere mawana rogo sipeka akoli insect akoli bichuni akoli chingi akoli bintogete Quería dar ya chira, que no raro. Me tiene reto de usmeka. Word value. Una indingia. No tuga chombe, tuga chombe. Ugasipeka no motoyo. Motoyo waka chingi chirine bijuni okora chimbo oria. Motoyo no quería dar ya chira, but I can't remember. Na corte order. Ninja no de usmeka ya se. Yo shata banga. Kingiani. Mete tonale to usmeka ne yogo tu biranya. Mete tonale to usmeka ne yogo tu biranya. Abana paiterwa. Lakini ndo mwaju moria te to add value. Ndo ate tu renda no ni kinga kiri obate. Value addition is very paramount. Ri expert peka chiguni na boko meteskuma na boko rusio meteskuma te bwa system nene morigo jinse na boko simeka no ndremo ro bago euro jo simeka no ndrema oro bagari na mo kwa giara enturgo nyebekera bono kwa omotero yo ibintu gete mboga to adi oro je no na avocado osimeka avocado teri ko beka boyo na weko boyo ndimo ero ya mire ni ge komea tu kwanache bono no ne litoke osimeka eri getenga mete matoke kara kwa simikiri getenga ona je matoka ali mete eli mogo simikiri getenga lakini getenga ko bali nyingi na boni ngemesie omete ne mete no moja mwa premo serikali na ne are tirenjara lakini ntuwa ba Kenya tigatue karakari ama tigatue karakari tigatue bokaboki gore getungu osimeka gore sabu ali osa sobere mete ndo gore sabu ntote bona njune getungu gorugo chiri sabu mete ngakiri sabu tu akajene kebeya nginyorite miaka yane ya 70 tuko chize ne kebeya kebeya gore ndete mwebure kodena genda usimore otigarie kemo wasimora gusugwatwa matu akitata squeeze mwakora tane kebiri akiri squeeze ana creme ya jenjirie nona mababatari kwa market to tebe tuetume to berende abakori emirimo ndiole furi tiagwa kamushene je kupiga mushene kurumwa reke ombegenda ka simeka beke teacher tukajingoko. Are you telling me ngatitole fuli tutige mashena or what are you saying? Yeah, I'm encouraging our viewers. Okay, tigato add a value addition. Ndote banga na matoko kanga tusabara matoke amasabo avocado chi tigato add value mpaka semete uyeta mapera kirangwati maembe nebinte bingi yono manchi molgeria wacha tufanye kazi kwa bidii nje tigansuke ekyagara mwana itukira studio and she's watching us from somewhere. Hello, good morning ma'am. Welcome so much gobono mbachiko sanga no mito Brighton makole. I'll be right there egere ntegerere kyagara ne topic ya muhimu sana especially wana bana baitonkuira na bali kurwasa chi school asengichiru sentambe bia sana turajo kwanda mangana discipline both school and inka nyumbani na shuleni ne school twenda sasa aba ningi nyorete okay kora kwana kiara ko kwanda kwachire mpaka maambio mwede ningi nyorete aba ibuli na ibuli geteiga plotiga anagonga mtoto na slippers
slippers ninginyorete igokoririe omwana igokoririe omwana because I remember Esna said no slippers igotacha kindi gionse uchafu nini but ya igori mbaro somewhere onye mwana roche na baroche ngabata no that's not good wito mwana ni slippers ngizagire tumekeke boka kenyere tigaje na ndato inyori sawa mbiye mano manyumeri twenda sasa merende ye studio kerosara agonye koringe bisero byae nakogenda all right na biringire let me take them away Ndizi TV Ubwansu bw'Omugusii omurigereria bwa television ya Ndizi chinga kichiri kwa beri gukukanya buno niko chekiranire egetese nikiona mbeye mugitize ya Ndizi TV niko kiringira guchasore road show yoko nyigeria riro bari Gusii nigelayire nigo turaikasore iyo tukomanyigo rugimero birijeito abaraye ba Ndizi TV nabo igumerane